Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, añárar bóinain ókkol? Acá gorí onorá beggín aram asó. Yiáñttu dui ek din óiye de hokkán news Malaysiar mazé bicí headline or. Ki hén hoilé, Malaysiar kessú civilian manúic Israelor navy ye sáde dóri raikké. Kessú news or mazé lekédde 13 zon, ar kessú news or mazé lekédde 23 zon. Aijjó honó news or mazé zana no de final hozon Israelor navy ye dóriyóre raikké. Fura maamela ki mui onoráre buzóm. Fura duniya miliyóre sáde insaniyotoré buzí baade Gazar mazé duk fadde ze manúic asé, etaráre háiddo dibolla buli hoi, modot goríbolla buli hoi, fura duniyattú kessú dece sáde háiddo dibolla buli hoi, 40 cánor uore jaáñs nille. Jaáñs iín nille sáde bout din ór, jaáñs iín zati zati sáde Gaza borabor giyé, kessú thaimor bútore Gazar mazé foóñsibar age Israelor navy ye sáde etaráre dóri felaiyé. Israelor hotá óilde ze etará niki Gazar mazé modot goríbolla háiddo uggúa loi zar, iín sáde Gaza borabor no foóñsa fán. Aij foijjonto 40 cánor uore jaáñs giyé de, intun ekkán jaáñs foijjonto Gaza borabor foóñsi no fare. Jaáñsor mazé ki hálot ókkol soler, iín sáde jaáñsor mazé lagai asé de CCTV zoriya fura duniyaye live or mazé deké. Aijjó maamela hondilla ó honíkiye hoi no farer, kintu Israelore sáde bout dece bout dhilla dómki ókkol der. Ziín niki manúic ókkol giyé, iín sáde am manúic, añár dóilla, tuáñr dóilla, sirif Gazar mazé gura gura fuainde miçi hádde, iínoré dekí baade, insaniyotoré buzí baade, taráre háiddo dibolla buli hoi giyé de.